Pathen in damna phat pha phat hei eipe kit uvin, tuni kho jong ni 897 channa tanglou hela lhagao meitei ho ti kou jing thei a eikoi uva, avahchoi la ti ho jong obem bem a kipah tah thanom tah a ama vahchoi thei a thangvah thei a eikoi nalai jiuvin, amasapen in Pa Pathen thangvah neipe uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Deuteronomy bung 6 chang 4 le chang 5 na chu hin sim inge. Ngaijin vo Israel, Pakai i Pathen hi Pakai khatseh bou ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpia, nahinkho pumpia, chule nathaneina jousea nangailut mong mong ding ahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pastor Seiboi Shillong hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi ding hi Nu Lhingboi, Pa Khukhup e, amani a kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna dingu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei utin. Gal le tol um henlang, boina hahsatna chom chom um jongle Pathen in damna eipeuva, niseh a lhagao meitei kou jing thei eikoi uva, tahsa jong sil le chen, neh le chah ijakai ning lhingsetna eipeh jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, anina hin Pathen lhacha teni ahin, chukit le gollhang Robert jong amaho cheng thum jong Pathen in tahsa lhagao damna peuva, amaho a kona Pathen loupina imu jing theina dinguvin, amaho jong Pathen in phatthei aboh uva, adinpi jingna dinguvin tuni hin Pathen lhachate ho ding hin atumbeh in amaho cheng thum ding hin taona ana nei utin, tuni chukit le program ti ho jong lolhing tah a ichai theina dingu toh, hichengse hin taona ana mang utin, taochaina hi Pastor Ngamlun in eineipiu le phante, tuni bonchauvin ana tao taute. Pakai tuni chan geija taokhom jom thei a neikoi uva, nangma thupeh dungjuiya Pakai lolhinsahna dingin, khosung le vengsung nangman phatthei naboh in, kakhopi ho neiphatthei boh uvin, tuni chana nangma thusah dungjuiya taokhom theina lai dingin damna hinkho neichan uva, ka Pathen, kanam pumpiu jat chom choma hesoh genthei kathohnau mun um jongle, tuni chana nangma thupeh sunjom thei a neikoi ho jouse jal namin loupi kathangvah jon ahi. Kakikhop khomnau hichan neipuinau banjomin, kakikhen kaseuvin thusei ding lasa ding kangaito dol cheh uva napanpi kathumnau alhinglou nangman neisuhbulhit peh uvin, kathum khel ho neingaidoh dol chan phatthei neibohpeh tauvin tin Pakai Jesu min katao jouvin ahi. Tun phat abana chalou hitin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, amasapen a Nu Lhingboi, aman hung sahpeh uvin tin, aman hin sah jou jou le, Pa Khukhup e, amani Pathen vahchoi la sa dingin, amani phat kahin pe. Hello, hello, check, check. Ngailu insung mite ho nabonchauvin nikho pha, nikho pha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Hapta ni jen insung mite kabonchauvin tahsa dammona kanei uvin. Evangelist te jong taona in nasatah in eikop lhonin, eitaopeh uvin. Tunin Pathen ma-anga vela dingdoh thei a kaum jeh in Hatchungnung Pathen chu kathangvah in ahi e. Mun khat thusei ding kiphal hijongle kapohna khat kasei nomin, kalasah masangin. Mun khat na la kasan ahile, music ache kah a khu, imo adin din a, miho amo um um sanga chu, Hallelujah, Amen isap le pha hina. Hallelujah kati le koima chu Amen ti ding kakimu jou pon. Hichun chulai mun hi nasatah in kahin ngai in na. Hichu chu, hiche lai mun tabanga Pathen vahchoina anopna ding mun hi tupehna ding aum tapoi ti chu kapohna na kaga phondoh ahin tin. Pa Peter in asei, Vana um kapau ti momoi asah chu hin tunin hin sadoh inge. Pathen chang. Hello, hello. Kipa um, tuni chana phat pha eipe uva, damna eipe uva, Hatchungnung Pakai min loupi thangvahna masa hen. Hallelujah. Amen. Kipa um behseh tuni in. Oh, tahsa hinkho a imacha hita hijongleng, ngailut kouna kajah a tuni a loupi Pakai thangvah thei a, ama vahchoi la sa thei dinga, tu phat tah a ding thei a ka um, eingailut Pathen le henu hepa chule mipi ho jouse, nabonuvin nachung cheh uva kipa thu kahin lhut masan ahi. Kipa um behseh tuin, vahchoi la kasah ding hile, sah ngailou pen keiho kiti ton tale, jou la kasem, keima ma in kasem khat hin sa kit ing katin, ala chu hile, athupia Hinglung Mungsah. Tua hi Khukhup Alpha hitalouvin, Mangkhup Mate tia kahi khat hitan. Mate kahina chu kahi khat hitan. Khukhup Alpha hitalou chu tua kona Mangkhup Mate kiti tahi. Mate kahina kadohsah tahi. Mate kihi ngal ngal a hoiya Khukhup Alpha hita kei ding mo, Alpha jong kium talou na. Alpha jong kidalha ta, hichea chu tua hi Mangkhup Mate ti ding tahi. Kipa um behseh tua hi kavahchoi la hile, kasah ding le, tua, achu a kasei chu, Hinglung Mungsah keiman kasemna, hiche mama, ipi hijongle, lungset tah a neingaipi diuva, nachung uva kahin thum e. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sadoh piu Nu Lhingboi ahin, Pa Mangkhup, amani jalin Pa Pathen thangvahna eipeuve. Tun phat abana chalou hitin, tunia taona eilamkaipi ding pau Pastor Seiboi Shillong, ama Pathen phattheiboh chang puma phat mun lo dingin ama phat pe tau hite. Masan, damna le phat pha eipeuva, ningkum ti ding ahitan, December tarik 8 ni in chulai taona mun dalhan, Shillong kaumna mun kana jonin, Pathen phasah hintin, February tarik 9, tuni tarik ijat tai? 11 na. 12. February tarik 9 nin Pa Mamang tun hung lut chanin, kaloipa hin. Ama toh tarik 9 nin chilang kahin jon kit lhonin. Tunin houbung mipite hijat toh, chuteng le online a mun chom chom a ho toh Pathen in amun le phat cha a Pathen thu a kimang khom thei a, phat pha damna pha eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen kahin thangvah in. Nabonchauvin Jesu min in chibai kahin bol in. Ibonchauvin online a ho chibai ibol uve. Chulai a ihung thei louva ahile, bol thei dang umlou, online a vet ding ham. Eima on phat na kon thu seiya ipi kibol ham ti chu hung kigal dot dot jing ahin. Hichun online a hung pang ho jouse jong chibai ibol uvin, lemna ipeuvin ahi. Sei ding atam lheh jin, iphat u hi la chomcha um kit tan. Hijongle, chomcha cha a Pathen thu a hung kihoulim khom diu hin tin. Ken kana sei ji topic hi kakhel lou ding ahin, tunia jong taona a ikimanchahna diuva iseinom u chu mi hampha nahiuve. Mi hampha nahiuve ti jong hi chomcha avel a sei kit diu ahi na. Lhakhat lhani tobang Shillong a chulai kadalhah a kona kaum sunga chun, kol, mun tina hin, mun tamthimpi hin kol kamu in. Delhi langa loi, Chennai langa loi, Siliguri a loi, ahilouva ahile, Pune langa loi, hitichun Kolkata a kona loi, phone, pastor, Pathen lhacha, chuteng le senior tahtah le tahsan um tahtah tampi toh jong kakihouvin. Nam lamkai kal a khat le ni ho alungdong, chulai mun thu lungdong khat le ni in jong ahin kouvin. Tuchung kaga potdoh sung kah a chun kol nasatah ken jong kana changin. Jo khamkham chun oltah chan hung kiseiyin. Ahile, mi kimkhat chun chulai vang hi, nang lom lom na kache ahile, vang chun, gelphat vang ngaijin te, tia, Pathen lhacha ijat ham khat jong umin. Kal a khat le ni hung vil jong tu kah lai ho lhacha ijat ham khat toh hin. Hitichun, aki kiloi khomin. Kimkhat vang chun, ki disturb to pou te. Nang jong natahsan kitahsan in, keihon katahsan kitahsan uvinge, tia umna lai jong umin. Kimkhat chun apum apum athu isei poupou jongle ning kitel loi jong um kit. Hiti khat chu ahin. Chuteng le mun dang gam dang a, even in Shillong, kaumna jeng a jong hin. in langa, amun langa gache loi loi in eiho la mun chom chom a, mun khat a kium hijongle, khopi khat a kium hijongle, fellowship chom chom a kium hijeh chun, ikimang khom thei pouvin. Hijeh chun chulanga khun Pathen thu kimangchan. Chuti louva ahile, eiho la kimuto thei pouvin. Ikimuto jongle la phat kimu thei lou ahi na. Het chom lama sei dinga. Hiti chu hin mi tampi hin tunia isei nom u chu online a ho hi kidang chah ahi. Amun langa ho hin hampha uvin na. Janlhenpa Thanglal tena, kaga khulai lengin. Non hampha uve kenga. Niseh a hilai la lamkai a thusei a napan thei u kati na. Kei hi kahung ding la hahsat ji dan dan chu hahsat a hung kihung ji. Ahivang chulai um hon hamphat dan dan u. Kum 2026 ahung lhung tan ahile, nangin ipi kikhelna nanei am? Tuna kikhelna kanei khat kasei nom. Na. Hichun online a hin mi tampi hi adangchah tan. Tuna jong itaonau point khat na iga pansah nom u ahi. Ajeh chu eiho banga hi, hilai muna, obem bem a Pathen vahchoina mun khat na hi phat kimu jou lou. I um umna chu, chulanga ito sang sang uva nasa jo jo kitoh ahi na. Hicho chu sei ahile mi angai jong, adem jong, adem lon chu kingai khom a cho chu sei a kan lou ahi na. In jong ipi to ham ti chu simsen, seiseng lou ahi. Iloi le pai te hon chu ato ahi. Ahivanga chu, chulai muna kona thusei le saho a dinga jong tuna itao diu ahi. Hiche laiya lhagao enpa hi thupi behseh jeng ahi. Hijeh chun ilasah thusei ho hi mi tampi hin lasah vang jat chu mi tiloi aumin. Hiche lai a nasa damlou kibol dam jong vang ajat chu ahi tiloi aumin. Kimkhat thuphon lang tahsan louva hiche lai thil kibol ho, a result ho joh hi enjoy bol jong um e. Ipi jongle chu thil chom hile, online langa ho nasatah a Pastor pu ajam nahi hitam. Gift nachan a kona nadalhah hitam eitiuvin. Ahipoi kati hi na. Kei jong ji le cha nei kahin. Hia chu in chen lou chen hin kisuhtoh jep ma hung ji ngai ahi ti chu ahin. Ahivang chun, amon ansei jeng vang chun, kachapa anina pa hi, board exam bol ding hin jingthai a kipan ding ahitan. Kadalhah nom lou hi, kei gel a, keima kigotna chu na. Ahinla hitabang a amahon jong, chulanga kon a chia, Pathen thu a ikiman louva ahile, ti ho chun ha sei kit uvin ahile. Hiche tah lhon lhon a chun, kakigel lai ta Pa Mamang, khatvei hung ding tiro Pa Mamang, khutbe piu te. Phat khat, khel khat beh mangin kati le, kiphat lam thim hin tin. Aum sunga hi la sa thiam, pi thiam ti chu man kigel tan tin. Ama hin, ama sepai ahin, ama san jong kahung khom lhon in. Tu chunga hi, haosati jong chomcha kinei, chilang kapha nom in. Hichu ni kilhon thei ham ti le, kanu toh kahung kihou ahile, chi jeng tan eiti kit uva, kakigot sanga hung ma hung kihi. Ama hin, agari asop ding jong nom lou, atol ding jong nom lou, an nehpi jong le, an nehpi sah lou na. In polut tho ahi. Aizawl a kahung geh pa lhon in, geh na man jong chu ipi sah lou, an neh man pi jong le, eile kit. Ai, kidang ahi, tu chunga hi na. Kipa me. Hiche kahung khulang kom sunga kathilto chu ahe jong nom mai, helou nom mai thei uvin. Tuni kiding hong hin ala hung nel mai thei hin na. Thil jouse chu Pathen khut a koi u ahin na. Ahile i um umna chu, ta chu hetsau chu hijeng ahin. Target chu hijeng ahitai na. Ahile, ta chu jong kah kom kom le hen. I um umna hi, guhthima min hol chu hibang sesuh kit. Pastor Seiboi kitaosah lou le ta nute hung lhailut ichan um hitam na. Kahung kondoh ni geiya chu kakigon thei lou ahi. Alangkhat a chu min eikidoi le jeng chu hi ahin. Hitia um laitah hin, Pa Mamang hi mun khat a maicham kasem khom nauva hin, khat in a maicham kasem khom uvin ahile, Pastor pu hi akeng kasil le ga ti kit. Pa, koiman kakeng sop kha lou hin a, aman kakeng asop chu kamitlhi long diu ahi. Min phattheina kihol dan pa chu. Alangkhat a min thilha ho, ahilou vai le jat chom chom a hichepa khu akisuh lou ahitai. Ai, ama hin dan khu revise bol ding ta, mi hibang se su lai ta. Min taona man dinga jong in houin a phat eipe nom talou na. Thusei neo min a cancel kichai jeng e. Hitabang laitah, hegil ho loi in ipi abol tam na. Kakipa momo hi, numei kihen le kikap ding hin na. Ami na maicham sema kichai kamo kang chu lei ti. Kakipa dan dan chu ken vang na ti khat chu hi. Hia chu, alam khat a te a dingin, ei chu thal, min hoi thal hi henlang le, ijat vem kithi ding ahitai na. Kal a khat le ni vang chun iti kasasa kha ham ti chu hi. Hia chu sa kona chu kahung kihou, kahung kihou na hile chun. Ama jong chuti no, lhomcha nei hi hia chu tu chunga hi, ama chu kahung kilhon lhon ahi na. Ama jal nung Pa Pathen in thangvah uvin ahi. Khulang kaga lhun lhun ahin health check report ga kibol hen lang hile. Mun khat mun ni a kimang tan hile. Guhthim a ini ngah jong chu um ding hi dinga dan ahi. In phone uvin, abang le kanu a phone in. Ahile, mi na taona mang kihi jeh chun. Tuna jong nei vet diu ahi na. Achu, amaho hin hung vil teu hen lang, taona khat beh kimang khom te hen lang hile, ti chun hin ngaicha jiuvin. Mun tina a kidin pet hung hi jeh chun detail in kihou man ji pon. Ahile, Motbung a nute ho khat jong hin, Shillong a hin, kei hi hung tai ti phat na in call, ama jinga che ding ahitai. Ahile, ama nilhah chun ni then la, in a mai le hung tao pen le kimuto na maicham kisem le ti, kei hi mun chom peh khat na hi program thum kanei. Adamlou taopi ding le akivil mun thum program kanei. Henu, kei la kahung man talou, jinga nache ding le mun dang a phat dang a kimuto ding taovin te kati hin kakihou chai lhon. Umdan hi aman seidoh lou a, ani lungnommo dan. Ani lungnommo kiti hen lang le, ipi ham, alungna chim lou na. Ahile, kei chun chuni chu Saturday hin, Sunday nia jingkah hi achanu toh in lang hung go ahi lhon in. Hia chu, ajan a kigel, kigel ahile, ticket ni ki cancel doh ta. Ache got na te hin gari free a, gari nomtah a pu nung chu, ani ki cancel, einin kihe talou na. Sunday hun ka kikhop uva ahile, kaloinu ahin houvin. Hicha chu, kache ning chu cancel a, ticket kithah ngaito ding tai ti phat na chu, kaga vil uvin. Nomtah in kahung kiloikhom uvin. Kei la Lamka lang kahung lhung jou pon, Shillong a kimuto lou ahile, iti kimuto dam ati na. Kalungset dan dan chu, achanu toh taona kahin manpi uvin na. Tuni hoa jong amahon um diu ahin. Tampi hi, tichun nute pate ijat ham khat hin, langkhat hin, jat chom chom a hin, vetkhelna um tah vang chun, alangkit khat na hin, mi hung jung, hung jung jung jing in na. Akah kom kom le, iti chun, nilhah khat le program ni le thum chang kikop in. Hijeh chun ipi hijongle, mi hampha ihiuvin. Pastor ho jong alungdong tahtah aumin. Kimkhat hin isei bang hin, agapa bou hi abuipin. Chulanga thil kibol la kisa ho, kiloikhom kit ho bou hi, hichea kona, ipi ti sei ding ham, phatchompi jong um. Kimkhat in thuphon tahsan louva thil dang dang phatchompi jong um ahi. Ikibang pou. Ahinle chulai hung ho hin, tahsa vahchoi la henlang thuphon henlang ipi jong all in all thil jouse ineo ahin. Mi hamphat le hamphat kibang lou hi na. Hia chu gamchom a um kiti a chu, mihemte lunggel hi ijat ham khat kihe ahi. Akitao jong ama pouve, kimkhat hin. Thil kibol jong ama pouve. Kimkhat in akiphung pa tahtah hi amau chu. Det nom dan chu na. Hiche amaho tahtah chu thuphon thu chu ihilchen got le hahsa kit e. Hiche langa thil um ho khu ipi jeh ham itile thuphon um ding jeh ahi. Pathen in Israel, leiset a ani len lai jong chu, ana sa damlou ni kibol doh henlang thil dang dang ho chu, so that Pathen lenggam tahsan na kibelap na ding ngen a ani kibol ngen ahin. Pathen inam sung uva jong kidang tah hiche laiya, hitobang Pathen in natoh damna henlang tahsa lhagao damna eikipeh ho hi, tahsan na ikibulphu thei na diu le tu chunga thuphon ho a dinga hi ihetchen thei na diu ngensen hi ahi. Asipkop theilou mi tampi um e na. Ahipeh le chu thil chom hintin. Kum 2026 ihung lut phat uva hin, khulanga jong ka um in, ka gel in, ka gei a kona kikhehna khat chu ipi ham ti ahile, ipi ti sei dam. Noi in ati chu ka hepon. Kei vang hin, ka mo nga, ka mo ngailut jing. Kum thah vang hin na, ka lunga kan gel ji chu, abonchauva hi taona mitlhi lou lunga kan taokop ji. Lhagao lam a ichan a nang kalna sun am, ti hi ikidoh nom e na. Ngailutna, mo nga ka ngailut ji. Ka lungdong e. Noi, Pathen hoi lampia nang ichan a kalna sun sah mang chu ka hepoi na. Jan hi vahchoi la sah chu nom ka sah dan chu. Vahchoi la sah hi lung lou ka sah de ka het kha lou ka hin khua. Tu kum thah sunga khonga hi mitlhi lung la vahchoi la kisa chu nom ka sah dan chu. Hia chu tunia hi sopi u le naote ho, Pathen in kum ni 897 na eipui tauvin. Hichea hi nangin ipi phatchomna nanei am? Kimkhat in ipi dinga nikho nasei jiu ham? Spiritual brightness, lhagao kiletsahna hoithona um khante ti ji. Kihoitho sahna dia kisei hilouvin. Anikho kihou chu hipon. Hichan gei bol theina lhagao spirit eipe pau. Ipi tha ham ihet lou chu. Akihethei pen chu anikho kisim pa chu hi ahin. Anikho chu worship kibol hipon. Ni 1000 le ni 10000 hijongle kichim theilou ding thapa chu. Akiseidoh theilou a chu nikho kisei kha ji. Ngaima pou hitin. Gamdang mun dang dang a ho khun. Ipi dia nikho tampi pi khun asia nasei ham ati jiuvin. Hichu kibusahna a kisei hipon. Nikho hichan a na dangchahna, gilkelna, chimna um theilouva. Pathen dangchah cheh cheh, gilkel cheh cheh a, thanop theina tha eipe pau hi. Asuhmil ji umlou, aseilou ji umlou, anikho kihou chu hilou. Hichan geiya Pathen naphattheina khat le ni thum li nga tin simin ati. Tunin itui cheh, itui cheh uvin tu la ila sah vang keu na, nasa kasah momo e. Mipi la sah ahin, chang la sah ahin, Pathen eimangcha mong mong uve, ti hi kin jong kaphondoh nom e. Na, sona chu the test, a test a tuina pa chu nahet jong um thei tamai in. Kei tu atha beh a chalai kahung lut, jan hi kahung a pat a jat chom beh ka feel kit e. Nabonchauva lamkai a pat aneo pen chan geiya hi. Na lim na mel jong kahet suhsah theilou, kamo ngailut hoi. Hia chu tuni taonau point na number 1 a chu kingailutna hi. Sopi teho, ikingailut louva ahile igalsat diu hi nasa hi o. Igalsat diu hi nasa hi. Ichan kum ijat in sat diu hetlou piu. Kei jeng jong chu kana kigel a chu kum ni, kum thum hile thil ho hi hung nol van tin, AC kimun tin, tia kigel a. Chomchat na ha pan a pan khat um a. Tua hi hung pan ding dan hoi, tai inung vet phat hung ngai sopi teho. Gal tahtah hi sat diu hi tulai tah hi. Jona lam jong Pathen in eipe khat tauvin tin, hijongle gal tahtah pa chu isat lai tau ahi. Gal ni nanei uve ti. Hiti lang gal thum bou um nalai le deisah ahi na. Israel te hamphatna chu gal khat ana nei u chu. Hichu tahsa gal ahi. Hiche tahsa gal chu alal ngailou, ajo jing u ahi. Eiho Pathen in Israel te sang eingailut jeh uva chu gal ni nei uve. Gal neilou chun jona neipoi ti chu na thuphon uvin. Gal ni ijo diu hin, khat ijo ta chu. Hichu Pu PS in ahi bang bang ahin seil ahin dem jiuvin. Agal chu, athu chu kichai hih lai jongle, Pathen asei le asei hi jeng in na, isei son u ahi. Hijeh a chu tua gal akhatna pa hi ngailut gal, lhagao gal, dihtah chun tahsa gal pa hi ijo ahitai na. Pathen in amaho jong alungthim sunga ipi put chu chulai thuphon u asei jing tan. Amaho jong ipi ham khat chamna lang agel diu ham, ipi ham khat chu hita mai thei intin. Kigong jong kigong talou, lungthim a hi um jongle hen, thuphon vang chun lungthim in kichatna nei tauve ti chu. Kichatna ti pa la hi, chulai tahsan lou hon jat chom chom a lah kit, lah koi thei hi na. Ahile chu jouse chu Pathen natoh ahi. Ahile tua isat pa hi gal tahtah pa a purpose. Pathen in eisuhkhah nau a purpose pen chu ahile lhagao gal sat chu hi. Tuni lhagao gal isat nauva hin ikivet phat kit u ngai hi sopite ho. Hiche gal sat nauva hin ginchat lou pipi hin ikiginchat nau khal lang peh hin. Tua hi gal jat chom chom a ido ahi. Nang jong nomtah hung loi um intin, insunga gal nei loi um intin, houbung gal nei loi um intin, khosung gal nei loi um intin. Thenlouna gal nei loi jong um intin. Na, insunga jong chulai tahsan san lou khom jong kium thei nalai ahi. I umna houbunga jong ipi um am ti jong sum thei ahi. Ibonchauva lam chom cheh a ithoh cheh u ahi. Hiche gal dihtah ahi na. Hia chu thuphon masa ho chun, hiche laiya itaokhom nau mei hi ipi toh hetekah u tai. Ha? Pastor Thangneo. Chulai itaonau hi ipi mei toh tekah ham? Israel te nipuina mei sim, hiche ma, hiche tha mama chu hiti chu. Hiche hi kichai lou ding tonsot a um ding ti chu. Tuna igalsat pau hi tonsot gal hi chu. Ijo kan um hen la ipi, ithi chan gei sat diu gal chu hi ahi. Abung abung aphat phat in Pathen jona chu eipeh in ve tau. Atamjo kigel a kingaito a hi, Pathen in eisem phem phat in pen la la nomtah in Pathen kivahchoi intin ti igel u jeh a, hiche hung hilou thim ding a um ahi. Na, hia chu igalsat pau hi kigot phat u ngai chu o. Tonsot gal sat diu ahi. Pathen gal a, abung achang chang a phat phat a gal chon itopi pi diu. Hiti hi a chu tuna hi, hiche gal, damsunga gal pa hi, isat chai thei diuva, factor thupi pen tah chu kingailut ipa chu. Tuna hi khat le khat ikingailut mong mong na diuva itao diu sopite. Kingailut diu hi sopite ho. Na lungthim a ngailut theilou na nei le tuni a isel hah diu Pakai. Hilai a hi na, extra ngailutna kanei thei pat laksah le kalhingdoh thei chu. Kakipah dan. Mi ngailut thei ahile, imelma jeng ingailut thei le, eikidam e. Tuna chulai nomtah Pathen ivahchoi uva, ilhim theina diu chu, thil dang jeh hilou, hiche lai a ho hi. Na, ikingailut diu ahi. Gamdang nau chu itao kop diu na chu. Tuna chan ikingailut, itao pou pou ahile, Pathen in thuphon a sei gam ta chu. Hilai muna natao uva ahile, ahithei lou diu, ahithei ji ti chu. Hilai a thil gu jouse kiseidoh ahitai sopite ho. Pu Pesahu ne chu eiho jouse a ding chu. Hiche lai hi na politics bolna ding ti chu la. Hiche lai hi na galsatna ding ti chu. Igalsat nau chu lai chu me. Hia chu ilolhin na diu chu lai hin. Igalsat pau tahsa le lhagao akop a gal ahi jeh a chu. Igal jona diu chu lai hi. Hiche lai igal jona diu ihatna diu pen chu ngailutna chu ahi sopite ho. Na lungthim sung hen tuna lhagao thu ahi phat na sopite ho. Pathen hin amu ahi ong. Na lungthim u hi aboncha mi khat a kahet tabang kahe soh kei ati. Achuti le, injo teng le lungthim a doulungna nei put kha le, Pathen ahe ti vang hi, sumil pou te, sopite ho. Pakai, ngailutna, ngailutna, ngailutna bou keima nei kipasah diu ahi ti chu. I galjona ding jong chu ngailutna ahi. Tonsot a kanglou ding chu ngailutna ahi. Israel te kapui a chun, le tu chunga nangho kapui akibang poi ti chu. Israel te kapui sangin hatah in ahahsa joi ti chu. Israel te chu tahsa pui a, tahsa thunun lou le, leiset hi akam akatsah a, avel lhum le, athi le kichai. Mi lakh gup thi chu thupi lou tah tabang ahi Pathen a dinga. Ilou them a bol hi. Mi lakh gup thi chu ka aisa kum 40 sunga chu. Puldom in kithi le kilom chu na. Pathen natoh kidang mong mong chu. Hichu study in bol te ngai le hen. Kidang mong mong ahi. Mi ahung chilai hung doh ho chu. Akhangthah ho tailou adang si. Kum 40 sunga thi hi chu. Nangho vang chu ati. Injo lam teng le thuphon a hi detail a kan sei ding ahi. Hijeh a chu, tuna hi vannoi in angai ahi jeh a chu. Alang, alanga i ngai u ahi jeh a chu. Hiche lai muna hi akibol hi ipi ham ti hi. Helchet ding a sei nom. Ipi dinga mi hi ni 897. Tui cheh, tui cheh, tui cheh a chilai mi hung thei ham ti hi khol ngai hi. Namo dem tho le ni jat hita, ipi phatchomna na kihop mu dam na. Thil khat um hi chu. Nuai pi um kahe poi. Kei a um chu ipi ham tile, yon kikhelna thil khat kan sei tan, ngailutna extra kanei kati na. Ani na a chu nangho a jong ani kitoh kha mai thei. Ipi jeh a chule niseh a kicha khulanga kona hung kihung kihung jeng thei ham ti ahile. Chamna kinei chu. Kipana kinei. Lungmonna kinei na. Hicheng thum chu suhtoh le CKL hi chu kati. Aju, aja ja nan sei kit diu hin na. Adem hon anei lou vang uva kin kanei hi chu. Nalah a mang thei lou hi na. Chamna le kipana le lungmonna kiti chu akinei phat na chu. Kihung mo hung jeng kimo na nom jeng chu. Hichu dangka lakh lakh a cho thei jong hilou chu kati. Hichu Pathen in nanei u kahetai ti chu. Chamna nanei u kahetai, nakipah u kahetai ti chu. Pathen ahet hi chu. Adem ho chu nanei lou jeh a chu het thei lou, mi a test ne thei lou, ne kha lou chu iti ba. Asei diu ham na, da diu ham na. Hiche kinei phat na hi sopite ho. Hilai hi kichi, kichi jeng ahi. Amaho hin vet ding ahi, vet nai le chun Pathen alouva loupi pa kholai a hu ipi a gabol dam atiu hi. Midang dang phat nai numei chapang ho la kholai ipi a gabol mong mong tile kaja le cha liu ji chu. Amit chu hon ansei tata, lhagao a mit hethem lou hon ansei tata le. Kei jong kalung le don liu ji chu me. Apre, tijat sah lom lom e, chula hu ipi na gabol lom lom a. Thil ho va sei koi dap ve van sei tu chanu le kei jong kale tahsan doh di di jin. Thusei vang chu them ve na. Hia chu chula taokhom in ahamphat u chu kati. Hia chu online a dang dang a collection hi ho loi khu na. Hilang amu le lhagao in amu ji jiu. Hia chu Revelation, tunai cha chun, hitia jat chom chom, angle jat chom chom a hi, pia, anom lou ti mai u tina. Anom lou hoi aum sau sau jin ahile. Kanu hin ni khan hi lhase ta chu. Hi panga galjam kakhohsah a. Ahilouva hile chu chana kum hijat hung kibuipi a, ipi ti dan a hi mi hin chu hilang ahi ti na dem dem na jing hiti ti tam ati le ma lhase hi mai thei. Lungnat ta jingkah kataopi kap jing. Ahile, kal a khat le ni in jong chun, tichun ahung khulai leng uvin. Chunia kasei chu ipi ham tile, ipi dinga hoina nache uva, khulanga khun ho, lhagao en nagahol ham kati. Iu en hilanga khun um tapoi kati. Eiho en chu chulai a um ahi kati. Kanu koma kasei. Hoina che le neh ding umpon ipi ipi tin ama lunglhadah le. Do you still expect lhagao en chu chulanga kona hung ding ho nangaito nalai ham? Kati. Hia chu online a dangchah ho hin pastor pu ache loi loi jin. Lhagao in kivah u te ti chu. Iu en hi chulanga um hi chu. Mun danga chu apum umlou chu ahipon, i dang gilvan a kham. Lhagao en chu um gamlou ta chu. Eiho en achom hita chu. Hiche thugu chu um kit phat na chu, ichate exam lai hung kidalha kit. Hiche langa lhagao en um ta, hiche a chu tuna itaonau point ho dinga hi, ikingailut diu chulai a, thusei le so diu itaopi diu kati chu chu hi. Tuna lhagao en ikivah u hi na. Revelation gol khat in taona khat ga mang u hitin. Sermon bol tong kilou dih dih jin ahile. Ipi ham. Sunday ni hi jep lou jeh chun taona point lang khat na ga lut. Revelation bung 1 chang 8, chang 7 chang 8 lang khu ivet na hile. Lhagao en ahi jeh chun neocha khat point khat kahin sei ding. Ajo a lasa chu koi hitai. Alpha. Pa ma ko mate. Okay. Alpha thu kahin sei ding o. Revelation bung 1 chang 7 chang 8 na hin veuvin ama meiho toh kilhonin ahunge, chule mit jousen asun ho tah jong chun amu dingu ahi, chule leiset namtin le phungtin in a-op achup achup dingu ahi, chuti ahi. Amen. Aum a, aumsa, chule ahung um dinga Hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi ati. Alpha le Omega ti hi taona chomcha iga amen masang uva iga seinom u ahi. Eiho, keiman kahe nai ti ahin, tu chunga hi translation hi Doctor Hagin in, Pastor boi lheh jongle chun, we need to prepare, we need to ready. Translation is ready u ngai je atin. Doctor kei kaboi lheh jenge kati ahile. Hijongle translation hel khat beh in kithopi in atin. 25 December, thuphon chu akeh khat hi beh in kithopi in atin. Chulai a hi, kei jong jan khat jan ni kaga topi ahile hen. Tua kahin seidoh. Alpha Omega ti thu hi avel vel a kahin mu kit e. Last Sunday chun aman, Alpha and Omega, Alpha le Omega ti hi ijat vei hilai a thuphon a um e ti tai. Nahet nalai uva? Ha? Nahet lou tauve na. 39 times, 39 vei akiminphah e ti chu. I Bible uva hi Alpha le Omega kiti hi Revelation a mun thum bou a kiphah e. Ahinla, abul a le ti a concept vang chu Revelation mama mun thum a um in, mun gup a um e. Bible mun dang a chun Isaiah jong chun, keima abul a le ti hi concept thum a um in, agom a mun ko tobang a um e. Ahivanga tunia chulai a eiho Pathen in hung vil pau hin, Alpha le Omega kahi, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ti hi 39 vei aphah ata chu. Aloupi dan dan chu na. Tua kahin simdoh nau chu Alpha, Omega hihen, Amen ati chu. Aum a ati chu present. Aumsa, achesa na. Chuteng le ahung um kit ding. Hatchungnung na Pathen, Alpha, Omega chu kahi ti chu. Pathen kiphon hi El Shaddai. Na khatvei a kana sei chu. Jehovah, ahilouva ahile Elohim tin Israel tin eikou ve ti chu Pathen aloupina agunna pa hi, O boinu atina loi um tin na. Ngehnu atina loi um tin, chochong atina loi um tin mi khat ngailutna alungset express bolna a. Hiti banga i Pathen pau hi jat chom chom Israel ten ana minsah uve, aloupi jeh a chu. Min khat akisah le ahina pa hi lhingjou ji lou ahi. Hibanga chu hiche ho min ho tampi um ho lah a chu Alpha Omega Pathen kahi ati chu. Verse 42 a jong chun akimun e. Lhagao a gal nanei uvin, napau keima Alpha Omega hatchungnung na Pathen u keiman gal kajo ding ahi, ti chu. Alpha Omega na. Hia chu mi tampin tulai a mun chom chom a online a nave henlang, houlhacha koi henlang hijongle, i Bible uva hin tuchung thuphon ding hi aumpoi natiu chu hi e. Ahinla Alpha Omega kiti pa hi koi ham ti hetdoh ngai. Alpha kiti pa hi hiche Bible masanga ana um chu. Het uva. Hiche Bible sunga um. Hiche Bible kichai a jong um. Hichu kahe ti e. Hethei tauva. The meaning of Alpha and Omega. Alpha le Omega hatchungnung hingjing na Pathen kahi ati ahilchetna pen chu. He was before the Bible. Bible um masanga ana um pa. Bible sunga um. Bible sunga um jeh a chu tu chunga hi mun 200 vel, bung 200 vel, quote abol ta chu. Bible adalhah ahilou, Bible sunga. Na, Bible kichai a jong um nalai pa chu kahi ati nai. Hiche hingjing na Pathen u Alpha le Omega kahi ati. Oh. Hia chu chelai thuphon um a Pathen hingjing hatchungnung na Pathen Alpha le Omega kahi ati teng ahile hingjing hatchungnung Pathen mong mong chu ahi ti pa chu ihet chen ji diu ahi. Thusei masa lang chu kana sei tan, the attributes of God, Pathen ahina quality chu ivet na ahile, Satan hon Pathen quality, Alpha Omega, atheng, atheng kiti chu aclaim theilou ahi. Research in bol uvin lang, eiho hen lang, atahsa lou koi hijongle. Satan in Bible kisem a pat akichai chan geiya, kei hingjing hatchungnung Pathen kahi ti asei kha am? Hin khol uvin. Research in bol uvin. Satan chun thil ajo asei ahi nai. Ahivanga ichan gei limitation anei ham ti het ngai ahi. Pathen hilou pipi, Pathen kahi ati ngailou ahi ama hi. Mi jou lhep tho ahi ama hi. Pathen hina chu ahung lah theilou ahi. Eiho sanga kicha jo ahi. Chulai hung ngai le amaho kicha ho kicha lou chu. Ipi jeh ham itile lhagao mit, lhagao spirit, spirit being ihi nailou jeh u ahi. Pathen masanga amaho mu tobang imu theilou, amahon ahet ahi. Pathen chu eiho sanga ahet chenset u ahi. Hijeh a chu akam jenga jong Pathen quality chu asei theilou. Nang nan mancha a mi hoilam khat chu twist abol a, jou lhep vang chu Satan natoh ahi. Ahile chulai keima hingjing Pathen hatchungnung kahi ti chu asei ngailou ahi. Bible a jong umlou ahi. Tun jong research in bol uvin. Hichea akiphong pa hin Satan hi ding ahile hiche ho chu asei them asei theilou ham ti hi. Apa ama hin lang chule atahsan le koi hijongle. Hiche chu thudih chu isei u ngai. Satan hiche chu asei theilou ahi. Ningkum a phat kaman nikhat ahin attributes of God ti kana seiyin. Pathen thilgon akidan dan dan chu. Kasei cha taona ga man got uva ahile mi kiman hung ta chu. Imat tau chu na, adih vang kahe tapon. Ahile, chai la lam ja chu lam. Atheng, atheng, atheng ti hoi Satan hon sei them hin dong u. Mipi het nai doh chu na. Kasei thei pouve ti chu la. Pathen quality ho, Alpha Omega, hatchungnung hingjing, atheng theng ti, Pathen in aman attributes, ama hina koima chan aneilou ho chu Satan in asei ngamlou ahi. Ama hingjing Pathen hina. Hijeh a chu Alpha Omega kiti hi ipi chu sei ham tile, Pathen chu i Bible u um masanga ana um pa. Na, He was, ana umsa, aum jing. Bible toh um, Bible adalhah lou chu. Bible kichai jong ahung um jing ding, tonsot geiya um jing ding chu i Pau Pathen chu ahi ahi. Hiche a chu 39 vei, Alpha Omega ti hi claim abol ahitai. Na, abana jong Thuphon um sunga ijat vei asei da ham. Hijeh a chu tunia chulai muna ni hijat i tao theinau chu ipi ham tia ahile, Pathen in eima pui u ahi. Mit theilou Israel te apuina meiya chu eipui u ahi na. Hijeh a chu tuna eiho hin Pakai itiu hatah a revival ichan diu, nasatah a taona man diu, ikingailut diu ahi ti pa chu ahi na. Hichun taona gol khat in mang u hitin. Taona poina iman diu chu kingailut theina ding. Na, nangma ding seh a nakitao diu ta chu. Pakai, hiche lai hung ho lah a hi kangailut theilou kha um ding ham, kalungthim suna kha um ding ham, Pakai na Jesu min in tia, Jesu min a ikilhan diu. Pakai, ikingailut nunga hi sopite ho, hatah in kingailut tina. Kichom bol vang chom lou ding. Tu chunga Thuphon jong asei ta, achom a um diu chu Pathen in adei lou pi chu. Hoilai jong le kin kan pick up ma kan lhan hi noida lhingset ahi ti chu. Houbung boipi ngailou, khosung boipi ngailou. I um umna uva um tang u. Pathen abol ding pan anabol ding ahi. Athoh hah na ve ta, athoh hah ding, ithoh diu ahi jeng in ahi. Upai umlou in nodoh le, umna ding dang khat ikihol diu hi mai jeng ahi. Ihet uva, Pathen achom beh a ding pa vang chu Pathen in amu lou ahi. Ei encourage lou ahi. Hilai hoilai lai um jongle thoh uvin, tao uvin iti. In jong kithoh ahi, in jong tua jong na, jing a thai ipi soh ding ihet lou ahi. Whatever, Pathen ipi soh lang jongle, Pathen thu thu iti mai diu ahi na. Hijeh a chu kingailutna neitah a, eiho chulai sunga khat, anina chu ihin dem ji ho jong itaopi u ngai ahi. Na samse teu chu, samse thuh hih uvin ti chu, le thuh hih uvin ti chu. Phatthei boh jo uvin chuti henlang hile, achunga mei-am kisit khum hiding ti chu. Tuna, kal a khat le ni in hethem lou ho jong chu itaopi diu ahi. Pakai, ngailutna kaneina thei dinga tah itao diu ahi. Igot gotna ilai seiset lou diu ahi. Itaopi diu ahi. Pathen in na anatoh ding ahi. Hiche lai Thuphon a sei tah chu la, ahithei lou hitheina pen taona ahi ti chu. Itao uva ahile, alungchang song manga um chu nil sanga Pathen in na anatoh ding ahi. Pathen atoh le atoh lou chu Pathen khut a ikoi diu ahi. Eiho chu kin chu itao diu ahi. Hia chu amaho jong ingailutna thei diuva itao diu ahi. Athumna a chu muntin gamtin a eiho banga collection a chekhom a taokhom thei ho ihampha uvin, mun chom gam chom a hin hitia chu gentheina hahsatna chom chom a thoh a isei le nom ahi. Ichangai thu le hah ahi. Min invetna lou jong chu nikhat ni ni kibuipi bou chu. Numei ho deh deh vang chu kap le bou chu na, athudan chu. Alungneo chu hipon, hiche ngailutna pa hi numei hon ahao hi chu. Alup lhah ding ba, alup lhah lou teng le, ijeh jong chelchet, o jong san jong le, ami mitlhi kithi thei bou chu. Hilou ham. Hiti langa mun chom gam chom a hong chu na khat in neocha in pe po le, kihetchet kit chu ho hin. Mun dang, mun dang dang a um ho, ahin chulai um ho jong le. Adehset a mun chom chom a na Singapore, Holland, hoilang ahilou vai le Delhi, Shillong, Guwahati mun chom chom a. Atahsan eiho banga la, hitabang opportunity chang jou lou ho. Mun chom chom a itao kop diu ahi. Hicheng thum a dia chu itao diu ahi. Ong. Eiho, ikilhan diu Pakai, ngailutna ti diu na. Ikingailut diu ahi sopite, kabohna bonchauva, kei vang kan ngailut nahi uve na. Hia chu ikingailut diu Pakai. Ajeh chu, tuna inatoh ithilbol u hi, kichai dinga nangaito ham hilou chu. Itundoh tah uva ti hi Pathen in ikingailut tah uva dalhah lou ding chu. Nakingailut lou le ajat jat hung tampi hung tave ta. Tua hilai tahsan ho, ihampha, ima hi bang uva hi. Hilai kingailutna nei ho, ima hampha hi diu chu ho lah jeng a jong. Hethei uva. Pathen atundoh got nei hon, Satan ti vet chep chep ho chu. Ese hile nahi dalhai ti ve to. Hiche chu abeisa ngen chu. Pathen atundoh gon hi, ihet chen u ngai. Ngailutna kitungdoh ding chu. Nalungsunga hilanga nahung vang ngailutna nanei lou thei chu. Kei jong chomkhat ka struggle kahi chu me. Kalan nasa sira jong, nahung thei chu. Hijeh a chu Pathen atundoh ding ngailutna hi. Pakai ngailutna chu, hiche ngailutna hi kichai lou ding chu, SM mu kah ding ngai tao lele ji hi tang o. Tonsot nai tao diu chu, min chi mei hi, tonsot mei hi ti chu la. Pathen a hinna inei teng le, anei lou ho chu kikheh chu. Akikhehna chu ipi ham tile, ahi atahsan ni Jesu Christa hinna anei nia kipan ahi. Pathen a ta chu lhagao, atahsa. Athi teng le, atahsan ho lhagao chu hoiya che ai? Ha? Atahsan le atahsan lou lhagao hi athi khom teng le um khom am? Um khom lou chu. Khat chu Sheol kiti, noi lang ham hoi lam khat a um. Atahsan ho lhagao hi thi teng le paradise a um chu. Hijeh a chu van mithengte ti khu, vana van mithengte ho in kipapiu chu. Che masa mithengte ho. Kuki Zo chate ijat ham um ding ta chu. Le vantil thengte ti chu. Eiho umchan hi kipapiu ta chu. Ka ban sei pai lou le na. Verse 43 na hi, veuvin nangho nakihet chen pouve, ti chu ka translation hi. Ka kaimut thei lou chu translation kabol ni ahi. Gilval a pung 5 gei ka, pung 5 makhai kai kamut le, kanu kithou ta chu. Lupna exchange kibol ji lon. Ipi a ti cha chu natoh ham ta. Chi lai verse hi kale le kil behseh jengin. Hin jo teng le second session la hela kan sei ding. Kipana jong hi, lhasetna jong hi, kimu thei lou chu. Gimnei mong mong hi. Hichun, nakihet chen pouve ti chu, chulai thuphon hin, verse 43 na chu. I hamphatna ho i kihet chen lou lou chu, abang neng chat i kihet chu nge. Hia chu, tunai ho, chomkhat a dei tao chu, i lim hi ka vet chu. Hilou chu. Pathen tonsot na kichai talou ding in natoh hi. Thil dang vang kichai ve ti ho natoh kichai lou ding. Hiche lhagao ani chu. Na. Hiche lai nikhon avetsah ipi ham thil tampi um chu la. Nikho tum thupi tum lou chu. Nisih. 8, 7, 8, ni 8 le ni 97 kiti chu. That shows ipi vetsah ham tile. Nisih nei hung houvin ti ni chu. Not specific day. Sunday hilou. Good Friday hilou. Christmas hilou. Every day. Tuchan hung het thei lou ham? Na. Nisin nei vahchoi, nisin hung tao, nisin nei houvin ti ni chu. Israel ten manna neu chu, nisih a neu chu la. Eiho hi van manna hi chu chi. Israel te manna ne ho chu Canaan gam lhun masa thi lou ta chu, tahsa manna ahi jeh chu. Eiho hi lhagao manna ahi jeh chu. Tonsot na um ding. Hiche an chu i neu chu tuna hi. Atao khom mei mei, ese mu na mei mei da i tao uva ahile, i focus chu Pathen in houpi kha mei sah lou chu. Na neu hi lhagao an nisih neuvin, tonsot na hiche mei chu thi lou ding ahi, hiche mei a chu kapui neive ti chu. Lhagao tonsot lam jot hiu chu me. Hijeh a chu, chulai a ahin lai a tonsot na keima koma um ding kihet chu vannoi koima cha poi nahou bou neive ti chu. Tahsa lhagao, tahsa lhagao ta hi, leto, leto hi na. Hiche hi hon i ha het khan thei ji lou hin. Hichun taona gol khat in ga mang kit u tin na. Kan sei sei ahile, hung sao jep hiu kha in. Hichu i umna cheh uva dingdoh u hitin. Pathen koma Hepa, ngailutna kithum diu ahi. Na, i ngailut thei lou ho jong i taopi diu ahi, houbung ho jong i taopi diu ahi. Insunga nan dou kham jong i taopi diu ahi. Bonchan taona mang taute. Hallelujah! Hallelujah! Pakai, ka Pathen Hepa. Nei lungset, nei ngailut te ho jal in, hallelujah, Hepa. Pakai. Abraham vang chu o, achang in, thumhang pen Ur khopi a kon in, o, Canaan gam lang a najon in nakalson in Pakai. Keiho neipui nau vang Pakai, hiti chun. Ya Pa. O, hiche a kon a hi Pakai, nangin neipui uva. O, mi hijat cheng pi Pakai, taokhom thumkhom thei a neipui uva. Ya Pa, hicheng pi neipui uva, hallelujah, kathangvah uve. Kingailutna kanei thei na ding Pakai nangma kathangvah uve, ya Pa. O, ya Pa, kingailutna ding sela Pakai. Ya Pa. Lungset thei Pathen. O, kingailutna mitlhi Pakai. Gal hi ti kasat diu hitam, Pakai kingailutna. Lungkhat a kahung dinkhom teng ule Pakai, hiche chu thohhah jeh ahi. Hiche kingailutna chu Pakai. O, Jesu. Pakai, Kuki Baptist Convention na chu Jesu min in Pakai. Houbung kiloikhom jouse le hethem doh jong Pakai na Jesu min in. Hiche ngailutna chu kana nei jouse diuva Pakai nei. Mun chom chom a Pakai tahsan a, tahsan ding jouse Pakai. Pakai, kakipah uve, tunia jong Pakai nalungsetna. Nikho hijat Pakai nangma vahchoi thei a thangvah thei neikoi jeh un, hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve Hepa. Tuna hi Pakai, khat le khat kingailu dinga, kingailutna lenggam tungdoh dinga nakou lhen chate kahiuvin Pakai, nang kathangvah uve. Keiho sung kah kingailutna pung hen lang. Pakai, nei ngansena vannoiya hiche kingailutna seiphong thei dingin, Pakai, hethem nailou te houbung ho jong, Pakai, tuni nangma khut a kahin vopsah uve. Muntin gamtin a Pakai, hiche lai online a hin ve jia, Hepa, keiho banga taokhompi ding neilou mi tampi um jin Pakai. Lungleng vaija mite hon asei soi ji teng le Pakai, nangma thu ahina te ho, en neh ding hevava louva, Pakai, lhagao gilkel mi tampi um in Pakai. City la mun chom chom a hin Pakai, o, mite hon ahin taipou ji teng le, hilanga en, hila en, lhagao en hiti he jina, apet pet le amun tah a Pakai, gatilkhou ding mi um theilou tampi um jin Pakai. Nazareth Jesu min in Pakai, amaho jouse kahin geldoh uve Hepa. Mi tampin Pakai, mi lilong louvin Pakai, hiche lhagao en hi ngaichat hin kho mang tan Pakai. Keiho kampauvin mun dang dang a hin Pakai, hahsatna genthei ni jat chom chom toh tampi um in Pakai. Nazareth Jesu min a katao e. Lhagao vin vil in lang Pakai, hatna pe a, O Pakai Pathen, tonsot a galjona chu Pakai, kanei theina diu nang suhana panpi nang ana Jesu mina katao ahi. Tou te, chomcha khat vei gatao kit u te na. December 25 ni thuphon, verse 41 a hin sim inge kating, achaina taona man le kikhen diu ahitai na. Veuvin, keiman nam khat kalhen tengle gal anei jin ahi. Pathen in Israel te ana lhen u chu alhen ni, ni a pat a gal nei u ahi. Eiho atahsan ho hi Abraham toh eite kau chu. Abraham Pathen akou lai achang hi ahi. Eiho vang ihampha uvin mi hijat taokhom thei, lasakhom thei, Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun kami, mi kalhen tengle gal anei jiuve. Kami Israel ten jong amaho tahsa a kacha kalhen mi ahi jeh uvin, tahsa a gal anei uvin. Ahin nangho vang tahsa a jong, lhagao a jong, ania kacha nahi jeh uvin, tahsa a jong gal nanei uvin. Keima napau hat, thahatna jal in najou tauve. Tahsa gal. Israel te chu bel khat kipe ahi. Tahsa kilheng a tahsa gal nei. Nangho vang tahsa a jong kacha, lhagao vang kacha ti chu. Israel te khu tahsa acha ahi. Eiho tahsa lhagao acha ahi chu na. Pathen nam lhai nau chu tahsa jong, lhagao a jong hi ahi chu. Thil kisel hi na. Hijeh chun nahon anina gal nanei uvin, verse 41 na chu tahsa gal chu napau hat chu nang keima jal a najou ahitai ti. Gal chu kichai lou, ijou hi o. Bul in pia, ihung hat teng le khun. Kihat hita chu kichai tai vanga chu prize um ji nailou chu le na. Goal khum chai chai a, in lang hi kijot hilou chu. Process hung chi chin cup hung kidom nalai di chu. Gal najou tauve ti vang agei hem nailou chu. Verse 42, lhagao a jong gal nanei uvin, napau keima, aya kan Alpha le Omega, hatchungnung na. Alpha kati chu before the Bible, with the Bible, outside and after the Bible. Alpha Omega na. Ti chu ahi. Na Pathen u kahi ti chu. Israel te Pathen tilou, na Pathen u. Pathen u kisungse a, ilung, isung uva hung lut ta chu hetlou kavai. Gal kajo ding ti chu na. Tua hi, lhagao gal pa hi, ichi lai u kasei chu, kajo ding ti chu. Kajou tai tile kajo ding ti chu, jo ding thotho a chu kipana hi chu la. Ama bou a process ichi thu hin jo ding sa gal ibol u chu tua hi. Ajeh chu kalhen kachate, kacha tahsa bou nahiu le, tahsa bou gal nanei dingu ahin, lhagao a bou nahiu le, lhagao a bou gal nanei diu ahin. Tunin nanghon veuvin ti chu, behold, veuvin ti hi kale. English ho le sang le gil tera kagot. Hoilang jo kala di tam. English a ho behold a chu kichai ta chu. Plural, mi tampi address um theilou. Asuh tunga kabol. Eiho kicheh dan veuvin tia khu, vet ding meimei behold, veuvin tia khu, mi tampi engage abol chu. Sap pao hin le chu hah dan dan chu kasam jouse kichai te. Sap ma sanga nal dinga ka try na la iti kilo ro lam kahin. Ei pao gil dan kasei hi na. Chun veuvin tile chun la nabon jong jao kit lou chu. Mi jouse a kaga hi si sap jong le dih kit lou. Na. Helchet jong hi thei kit lou, veuvin tile chun. Chang khat na khu plural jong jao na, grammatical chu det cheu mai chu. Acha kona in le chu hah dan dan chu, behold a chu plural ima kihelou chu. A context a chu met thoi sap tia jong na. Thu um kham kham chu kichai doh ji tai. Veuvin, Tahsa le lhagao a kacha nahi jeh uva ti chu. Tahsa jong Pathen in eiho acha ahi chu. Israel te tabang a. Eihon Manasseh toh suhto ding ti vang uva hi. Manasseh sanga chungnung jo cha chu nahi ti dan u hin na. Pathen in kacha ti le, a Manasseh le aseh lou jongle chun akhoh poi na. Veuvin ti chu, Pathen in veuvin ati chu navet ngai chu la. Tahsa le lhagao a kacha nahi jeh uva, nahi jeh uvin tahsa jong nanei uvin, lhagao a jong gal nanei uve ti. 43 phat kichai kon a chu gangchal a kahin sei ta chu. Ahin hichea gal joupa, hatchungnung napau keima hiche ani a nachung uva kalhen, kangailut, kachate, nangho ngailutna in ani a gal kajo ding ahi ti. Pathen in eiho dia gal ajo thei ding ahi chula itao chu. Pathen in chu gal sat khom hiu na. Pathen in jong nangho jong hung pang uvin lang. Hilanga angle chom chom a hit hung kha jongle, o gal ahi ti diu, ikha diu chu. Kei jong chu tung klep vai klep in khet jeng u hi na, akijen ji dan dan chu. Hoilai tou jongle hung leng ji, hung kap jiu na. Thua hung leng ji, kanui ji chu. Tu chunga va gal kajo hi na. Kanui, kanu jam. Pam lang nagei kei chu mese va katou na. Hichu doh kila ja ja lung kila ban chu ngai jeng u to. Veuvin, nanghon nakihetchen pouve ti chu. Iupa chu ikihetchen lou chu. Kipana neocha ihet lou, ikihetchen lou chu. Kei jong kahetchen lou lai. Khatvei kahin sei masat banga, hetu chet leu hen ikipa chet lih diu ahi kati chu. Imot thim thim man va ihin hin u chu. Hetu chet leu hen lai ithi den diu. Pakai van gam che tange iti diu. Kalong jong a gei gei na gei ta che tange pai thi den diu bou chu. Imat thim thim man va iche cheu le nikho ja ding hin u hin na. Ikihetchen lou chu. Nangho lai sanga vana mitheng teu akipah jo uve ti chu na. Nan kipapi uve ti chu. Pa henu, Pathen van le leiset sempa nam pha ven ti ahi hon la. E sian sei lou le, ti ta. Na. Kihetchen mong mong lou u chu. Hibanga kum ijat kitao ta, hibang kipah ta, eihon bang kihetchen lou chu. Ahung lou bang a da chu. Ha mong mong ta chu. Ahilchen jong kahet lou ta chu kei vang chu. Ka kihou nau kisei le nel din sei dau tina. Ha mong mong ta chu. Hia chu veuvin ati a khat na chu ngai uvin ati kit chu kati. 43 na hi na. 44 na hin sim chai phat in kati na. Minute 5 beh nipi beh hung ngai ding dan hi tunia. Nao la ding ho chu, nani kithol doh ding ahitai. Athumna ti chu chunia chu thil thum eipeuva, athumna pa hi kei le nao pang hi na. Min la ta hi eisuhgam le lei hui lang lang chu ahin. Kangol dan dan chu min hibang eidem a gam le lei bol ta chi kale khuva va kit. Koiman sum eipeh jong hilou. Koiman eipachat jong hilou. Kingol vang chu kingol ahitai na. Athumna chu ipi tem, Hatchungnung Pathen in asun e. Hiche thucheng bou hi asun e ti chu. Ngai uvin, asut pa chu ngai uvin. Keima vantil jeng jong, asei pai Michael vantil, keima vantil jeng jong. Kipah in, kipah in kamitlhi alung e ti chu. Thil thum eipeu a point khatna, athumna ahin sei ahi. Asei hi vantil te ding hilou chu. Iu a ding hi a, kei vantil jeng jong kipana mitlhi alung e ti chu. Hiche chu nahechen pouve ti chu. Kei ding jong hilou. Ahivang asimdoh pa. Vantil jeng jong kipa mitlhi alung e ti chu. 25 minutes sei nia chu. Ihoi langa hi. Vannoi toh ipi pi toh iboi vang uva hiche kiseina chu kei kating kahet chu na. Hiche thucheng, hiche thucheng kisun hi ngaijiuvin ati chu. Ipi ham ti ahile, tonsot a huhhinga Pathen chate nahi tauve ti chu. Tonsot a, tonsot a, tonsot a, tonsot a. Huhhing, huhhing. Chate nahi tauve. Achaten agou lou ding, tonsot a Pathen eihuhhing u ta chu tua hi. Tonsot a keima gou lou dinga kalhen kachate nahi tauve. Pathen gou lou ding. Keiho insung family a hon. Vangam nop dan, glory, glory, hallelujah. Natiu la, ipi ti pao a khu. Aloupi pen, hallelujah ti la khu. Hiche la khu AI ho bol, vangam loupi ding dan. Bol ho khu, kadop lou le kachate dei nuisat si. AI ho, AI na tulai a computer ho kichepna ahi tin. Ahivang amon alunggel ngaito a bol sese kave le thupi ji dan a nei vet kha uva nei ve tang. Kitoh chet chet a mi numei pasal kivon vangam a sana khopi a meibang lah a lampi sana lamlen a bol a la sa hallelujah, hallelujah ta sau chu. AI ho bol sese hung chi vet jongle. Lungkit a um hi chu. Hiche chu jakhat lah khat jong aphah lou ding ahi na. Hiche thum bou hi Hatchungnung Pathen in asun e ati na. Tun keima Hatchung Pathen in eingansena hicheng chu kasimlha tan, keiman, keima eikingansena bangin kasei tai ti chu. Hiche hung phondoh chu ipi ham le tonsot a huhhinga Pathen chate nahi tauve. Tua jong ihet kit talou chu. Hiche asei pen a hi aphongdoh pa Michael Vantil kipah mitlhi lou. 46 na chu veuvin keima Gabriel sangin, cherub sangin, Michael Vantil theng kahin sol in, hiche lekha jol a chun. Ngai tao. Hiche a hi eimutmo sah ahi chin. Hiche lekha jol, Gabriel jong hilou, cherub jong hilou, Michael Vantil kahin sol e, Michael Vantil theng kahin sol in. Hiche lekha jol ahin poh chu. Kipana le dana ahi ti chu. Sapa ke. Ahin poh hina kipana le dana ahi chu. Ahin nangho atahsan ho dingin kipana ahi ti chu. Atahsan lou ho. Keiman hiche thucheng, hiche thucheng na, tua kahin sei. Hiche thuphon ho hi. Atahsan lou ho, keima hiche thucheng le ocheng seile khat, anina a dem ho dinga tonsot a hing kit talou ding ti chu. Manthahna thu ahi ti chu. Ahin thupoh hi thil ni ahi ti chu. Atahsan ho dinga kipana. Atahsan lou ho dinga tonsot a hing kit talou dinga manthahna thu. Manthahna thu chu. Hiche kale tah hi loi le pai te ho, hou natong jat a ma in vele so. Family friend a ding kan dei uve, katao khom uvin. Ahivang chu thu isei le hen lut behseh le. Nang natahsan kitahsan, ken katahsan kisan nati le. Hiche jan a kale ka imut lou ta chu kei. He's my best friend. Pathen na katoh khompi a chu kan le nia hi na. Lupna kajot nai kanu hi kitho go ta chu. Itia tu geiya um na, ka imu thei poi, kati chu kasei ta chu. Tuni ka translation kale nalai a hin o. Atahsan louva anil kal ho hi, tonsot a hing kit talou ding mangthahna thu kale ta ho. Ka thule hi atahsan lou ho ma athah na hi, atahsan ho na kipana hi. Eimut mosah ta chu kei chu. Hou lhacha ijat ham khat eimut nan la he cheh talou. I ga sei den den le. Na tahsan kitahsan thim o. Don't disturb me ti hin. In la kihe, kisei thei talou. Veuvin, ahin veuvin nangho dinga kipana thu chu. Hiche kipana chu veuvin, keiman tahsa kalhen kami Israel te chunga jong kana phong khapon. Hiche kipana hi Israel te, kangailut tah kamite, kanamlhen te chung jenga jong kana phong poi ti chu. Hiche hi Israel te mangcha kijih lekha chu che. Pathen chu gouching dinga chu Israel te nilhen chu me. Israel te koma phon lou ahile chu Bible a umna ding chu chance umlou tina chu. Ipi dinga Bible a umlou sese chu ti ho lom. Aumlouna ajeh chu het ngai. Kami Israel te anga kana phon lou teng le, hiche Israel te Pathen anganse gou hija, hichea um ding chu chance umlou ahi. Leiset mihem khatcha jenga jong kana phong khapon. Hiche kipana thu janoma eikouva, eihola, mi nam hijat lah a ti chu. Eiho Pathen natoh nasa lou pi chu, mite Pathen natoh nasa ahi chu. Hiche thuphon ho ngaicha a Pathen hola nam hijat lah a ti chu. Nangin, in insa nin lhangnu ban helouva. Pathen nam jouse hepa chun mihem lungthim ahet chu la. Hijat eihol, hijat lah a, nangho nam kachate hiche kipana thu nanei tauve, ti chu. Hichea chu tunia isei i topic u chu ipi ham iti ahile, nam phauve ti pa chu ahi na. Isei nau Pathen phattheiboh hen lang. Achaina in taona mang u hitin. Tua taona iman diu ahin. Hiche lai thusei le sa ho itaopi diu ahi. Tonsot na mang talou ding lhagao ena eivah u chu thusei le sa hiche lai ho, eiho mama chu ahiuve na. Itaopi diu khat. Anina translation team ho jong taona igeldoh diu ahi. Translation hung kibol lai le extra ahi genthei jat chom chom a kathoh ji chu kei. Bang le imut sun e hung ta bang le jat chom chom damlou ve phem phat chung jeng chu chikile ahahsat dan dan chu kalou ho enjoy bol jom chu kei ada ha. Hia chu translation team ho jong taona geldoh tin na. Chuteng le tulai tah a, in le lou lungmong a um thei lou ho, hicheng thuma dia chu itao diu ahi o. Ibonchan ding u te. Tao chaina hi, Evangelist Mangboi in neipi uvin tin, tunia dinga hichaina hi sao hitin. Hicheng thuma ding chun tao hitin. Translation bol ho, chuteng le chulai a thusei le sa a pangte ho, conduct bol a pangte ho geldoh utin. Chuteng le mun chom, gam chom a, tunia, eihon Pathen ivahchoi vang thingnoi gamnoi a, in le lou kihal lha ta. Chuteng le nam sepai te ho, igeldoh diu ahi na. Hibang phalbi lai tah jong Pathen in huhdoh dinga, inam u tundoh ding phat na chu melmate khut a, hilai a thuphon in gal kajopi tauve ti vanga chu, a practical a che ho chu isuhmil ji lou diu ahi. Ichan gei bolkhel neiu jongle, chulai taopin ilethuh lou diu ahi. Nam lamkai hon ipi bol jongle, hichea thingnoi gamnoi a na, tulai a, nu le nao chapang jong ahin, chuteng le thingnoi a, nasatah a, gamnoi a um ho dinga igeldoh diu ahi. Bonchan taona tao mang tao te. Hallelujah, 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 ka Pathen. Pakai nang kathangvah uve, Pakai Pathen. Hallelujah, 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 Pakai. Oh, tunia Pakai, hallelujah. Lungsetna le ngailutna dimset thingjing ei ngailu ka Pau Pathen. Tuni nangman Lhagao mei kati khom nau program sunga nasopa, nalhachapu namanchah a phat ho achaina lamsen gei neipui tah jal uvin namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Nachate kataokhom nau sunga Pakai, keiho thumna le taona sanga hoijo le phajo a nangman neisanpeh uva phatthei neibohpeh diuvin kataovin ahi. Tua hilai muna kon hung potdoh in lamcheh jon ding kahitauvin. Jing nikho tahsa damsel cheh a nangman neimusah kit uva, tunia nangma thengin bel joulou kanu kapau kanaote ho, nangman phat pha neipeh kit uva, nangma theng kabel kit toh kaseuvin, nangman neipanpi diuvin nakoma kataovin ahi. Hichan chan nangman neipuina ho nakoma kipa thu seile, lai muna kona kapot nung teng jongle na Lhagao Theng min khat cheh neilhonpeh diu ngaichatna, Huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen.